Salam tout le monde. Donc في la vidéo هذه راح نشوفوا النموذج الثاني من le compte rendu objectif ou la critique تاع le texte historique. Bon نبداو نقدروا نكتبوا هكا في لاكروش تاعنا. Le texte présent est un récit historique écrit par نحطوا اسم الكاتب tiré ولا extrait de نحطوا المصدر كما شفنا في الفيديوهات السابقة. قادر يكون كتاب، قادر يكون مجلة، قادر تكون جريدة، ça dépend du texte. Paru dans les éditions هنا نسميو دار النشر. En ولا le ونحطوا التاريخ. Donc paru dans les éditions par exemple Enal le ولا en نحطوا التاريخ تاع ظهور النص. Le texte parle de نحطوا الفكرة العامة تاع النص et vise à نحطوا الهدف من كتابة النص. Donc toujours لازم نرجعوا لي فيزي كومونيكاتيف تاعنا. في لو ريزومي واش نقدروا نديرو l'auteur raconte نحطوا الفكرة الأولى تاعنا. Il cite plusieurs témoignages وهنا في حالة وجود شهادات نحطوا الجملة هذه كي يكون عندنا دي témoignages في لو تكست. يوم ما يكونش دي témoignages نستعملوا une autre formule ou une autre expression. Par exemple, il dit, il montre, il évoque, ça dépend. نديروا le point. Donc d'après lui حسب الكاتب toujours نحطوا الفكرة رقم 3. Ensuite, il met l'accent sur ونديروا الفكرة رقم 4. حنا في لي كونت روندو لي بروبوزيناها لكم مدينا لكم ديما لا ماجوريتي دي طون يكونوا 4 افكار. قادر يكونوا اكثر وقادر يكونوا اقل. حنا درنا المعدل باللي يكونوا 4 افكار اساسيه في النص. كي نحب نروح لا بارتي كريتيك هنا بدلنا شويه على الاولى. Donc نقدروا نكتبوا pour conclure je pense que l'auteur en s'appuyant sur de forts témoignages هنا رانا ربطناها بلو ريزومي تاعنا puisque هنا قلنا il cite plusieurs témoignages هنا رانا عاودنا قلناها. Donc l'auteur en s'appuyant sur de forts témoignages ou les archives ou des statistiques a donné plus de crédibilité. Donc la crédibilité هي l'authenticité اللي هي المصداقية. À son document tout en sachant faire passer son message. Donc قدر يوصلنا الرسالة تاعو. Il a utilisé un vocabulaire simple et les idées du texte sont bien organisées. Donc c'est la partie critique. Pour les scientifiques et les littéraires راح يحبسوا هنا عند الفكرة رقم 4. نتمنى النموذج الثاني هذا يكون عجبكم. انتظروا نماذج أخرى في le texte argumentatif, في le texte exhortatif qui يلحق وقته إن شاء الله. Et en même temps le texte historique parce qu'il y a d'autres modèles. Inch'Allah. Salam.